Doha. Qangamerujussuakkut kisianni taama oqakkatannarsuup ikkussutit ajugaara. Tamaani ulitsittariaqarpoq ilaa. Inuk takutilerpaa. Qanoq atserlara. Asuki. Qaqortuliarneq. Immaqa qaqortulialaarneq. Isaruartaarama aana malugaasiuk. Se asuliuna. Seqinersiutik. Ima aserornik. Immaqa malugilaarsimassavarsi baggrundera. Tassa nammineq qalipakkakka tassunga ilinikuuakka maanna tiinarmiikkaluarama. Imaallaammi tassunga nivinngarneqalaarput. Una isiginnaagassiaq naannermut sus popcorniliorlusi pisariaqanngilaq. Nungunngitsulluunniit naassaarneq. Se. Qaqortumut suliartornikuusunga elektrikeritut elservicemi. Iluatsillugu filmiliulaarama assigiinngitsunik Qaqortumiinninni. Aamma iluatsiffaarillugu mittarfik ulloq taanna ammarmat qaqortuliarlunga. Tassa parapikkinaq. Ja, ja, Qaqortumi filmiliulaarpunga. Isiginnaarluarisi. Takuliuk. Bye. Yo, aallaleqaanga Qaqortumut suliartorlunga. Ullumikkullu mittarfittaaq ammarluni. Qanoq ippa? Sumut? Qaqortumut toqqaannaq feria. Luksus, kinaavimma? Aaju Mogensen. Ingasaqis toqqaannalerlu. Sumut? Qaqortoq. Qanga kingullermik taakani? Ukiut qaangiummata. 11. Ja. Oo, mittarfittaaq utaqqi. Ja. Qanoq ippa? Nuann', nuann', qujanaq. Taama pikkunartigisoq. Toqqaannaq kakkaak. Ja. Issulissuaq ila. Takuss. Takuss. Timmisartoq G43 Qaqortumut ingerlajussaq ikiartorfigineqarnissamut piareerpoq anisarfik nummer 4. Hej. Uani pikkunalaarpoq. Aatsaavissava milertugut. Hej. Soorunami persuarsiorput. Okay. Qanoq ippa? Tortartarunnaarpoq. Eh? Ajunnginnaarpoq. Aa, kakkaak. Ukiut 11. Hej. Qujanaq. Velkommen hjem. Pilluaritsi. Qujan. Suliartoq. Ja, sumut. Ruutup. Ja. Maj 10, 11. Ja. Ila. Aa, illit. Takuss. Hallo. Godmorgen. Iteqqammeq. Qaqortumik suliartalerpunga. Massakkut 07.54. Taava Brugsenimut kaffiseriarlunga suliffinni. Ilissi? Naasunissimagamiuna. Timituneleri. Pointinnalerpit? Qassit pointinnaleqaat? Aninerimmaa tullerii. Pointit katersiit. Ja. Ai, kaffi. Sukkulertaq. Naa. Atsimi. Tassa. Ja. Godmorgen. Akkaappoq. Naa. Godmorgen. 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 Illit. Godmorgen. Godmorgen. Ja. Hallo, iteqqaarnit kialit filmiliorpitut? Iteqqaarnit. Tak. Aloha, oqassuit. Aloha. Soorunami ila attaviit amerlanerit katitsinni sipilaruarpara. Qanoq ippa? Taama kusatsissama. Assut. Kutsikkiartoq. Qanoq suliaralugu? Nuann'? Nuann'. Ai. Aluminium. Suliariuminaqiga. Ingerlarittaartorpoq. Nukkiarnalaarmat. Ja. Aloha. Massakkut neriartulerpugut ilaquttanut malinnaagisi. Bye. Aajuna ina Qaqortumi brunchit qulaat. Qummut, qummut, qummut. Aajuna inunngua silataaniit ila isikkiviginneraalaat. Nå, kasuttuinnaqisa. Hej. Ja, qujan. Nalunaaqutaq misigisooruna. Tallimat missaanni soraaraluartoq. Taava kisianni ittuusamukarama. Suliorivit? Hamburgeriliorama. Savasiniaraluarama aana. Ittuusigava? Nå, ja. Ikiugassaavit? Naa. Init qatsunnanngisaana. Oj. Imaappoq. Imaattoq. Køleskabimiippoq. Imaattoq. Kanna. Qanoruna pujoralaqarna. Uanga pujoralaniasaarneq. Nammineq naqarpit. Ja. Asaaginnavittara. Uffiortinnguaq. Tallimanngorpat asaagima. Sisamanngorpat. Tallimanngorpat nalliuttarpoq. Taava sapaatip naatsuttuani stuusuuinnassuuvoq. Taava tallimat asaassuuvoq. Nå. Uta aamma kisimiilluni ullut tamaasa saanissaq. Ja. Kisianni illarujussuaq soorlu pujoralaqaaq. Uunniaruna. Uuma qaarsilaqqaaq. Qaarsillat. Qaarsillattoq. Uanga tassa mobiilerama. Sianerima, sianerfigitsikkuma tassa. Sinneri imminut pissaaq. Isnaarlorujorujorujussuarmik silaarissimaammat uppissimalermat. Aa, iluu, okay. Ja, uffarfik. Taava aatsaat kiamatut eqqarsaatigilerakku. Allaaniivikkami itilerama uanga imminut isigalunga. Soorlu massilerlunga imminut tupinnaq. Imminut isigalunga. Naluara qanoq sivisutigisumik uppeqqasimanerlunga. Kakka. Aapassaani taamaaliuvunga aamma tassa silatserama naak annernarnermut imaalillunga ajappaaginnaavillunga silaralu aalanermut innariartiqarpoq. Innaraluarlunga aamma tassa annernarseqqimmata aamma tassa taamani utimut. Aamma tassa qujanartumik silara aallaleraangat natermut ingittarama. Ima tassanngaanniit uppikkusunnarpoq. Ja. Tassani sivikinnerusumik silaartilaarsimavoq. Kakka. Aamma sianivissoq. Imaattoq. Taava sianiivinnanga allamulluunniit sianiivinnanga. Taava ullaakkut arfineq-marluk pitsanngormat innarpoq. Ingerlaannaq sianertassuutit. Tassa oqaraluarpoq, eqqarsarpunga, qaangiutsissuaq taamani eqqarsarlunga. Aammalu unnuavallaaqimmat suliartortussaallutik tamarmik. Ja. Suussa suatsinniassagami. Kakka. Imminut tassa takullutit. Ja. Ka. Allaaniivikkami imminut soorlu massilerama uanga imminut. Joo. Taava kiamatut tupigilerpara. Kakka. Tassami ilumoorsimasoq. Immaqa toqungajassimavugut. Ila. Ija. Toqoqqusaanngilatit. Farikasikki arsaattartut Farikasik Knudsen anaana tassa ilaquttavut. Aa, kakka. Taava uanga aana assera immaqa marluk pingasut ukioqarlunga. Ja. Matullaanneriartorut ilaquttakuju. Ila. Imaattoq. Ja. Batteriiruttooramma. Ja, ila. Ila. Taamaappoq. Ilaquttap siuaasasi. Ja. Aamma ilisimaniassagassi uanga ingerlateqqikkusukkut tukuluuakka. Siuaasagut. Ja. Aamma ilisimaniassagassi. Ila, matullaanneriartorumma fokusernerulaarutit. Ja, ilumummi. Ila. Ja. Ullumikkioqortulerama. Aa. Ui. Ja. Batteria puiseqalerpoq. Puisineqisiniassuuvoq. Uanga issarli puisineqikkama. Arlaannik kalaalimineerniarlugu saneqqukkukkit. Alakkalaarniariit puisineqqarnersoq taava sianissuutit. Ja, ila. Ila. Taava pisiniassuuvoq. Bye. Ningiusaaqqanik nerilluutaareerlunga angerlaannaqaanga. Tikilluarit. Tams. Uanga Dorthea Knudsen, suliffeqarfiuteqarpunga, spædbarns- og psykoterapeut inuk, suliffeqarfinni suliarisarpakka pikkorissaanerit, naap iluaninngaanniit eqqorneqaatigisat, kinguaariit anniaataat oqaasinngortinnissaannut pikkorissaanerit, suliffeqarfinnut inunnut ataasiakkaanut meeqqanik katsorsaaneq, ilaqutariinnik katsorsaaneq ingerlattarpakka sorpassuillu. Suliffeqarfiga aajuna assigiinngitsunik sammisaqarsinnaasoq tarnip pissusaanut tunngassuteqartut. Meeqqanut angajoqqaanut aanaakkuusaat taakkuusut taavalu minnerunngitsumik pingaartitakka inunnut sullissisut inerisartuarnissaat taanna pingaartitami ilagivaat. Ingasaaq. Ulissi frisk. Jeg har seriøst, jeg startede med to Pamoler i Nordaangen, to mere. Og så fik jeg noget Treo hos min fætter. Så ville jeg på. Aamma siortoqattaarpoq. Underbær. Hotelimianniga. Jeg var ret ristet i dag. Ole! Ole! Isiginnaarpat inuk. Ai. Uersinaa. Una 21. Papa. Pa, pa, pa. Kakaasuasi. Suliaravit? Aksi. Cuvette. Ja, cuvette. Una. Aamma illit. Ana, ana, mobiilini pa. Ilaasigatta, ilaasigatta. Asasa, eqqaavimmut ataatamunnga. Uanga min. Aamma sikutussagavit? Ja, ja. Siku. Mamma. Mamma pil. Qaqortumiunut puisittoqarsimagami. Imaallu nutaartussaagut. Illit. Nå, neriartoraasiit. Qaqortumiilluni luksornaqaaq. Aajuna ningiusami inaa prinsesse qulaani illu sungaartoq. Qummut, qummut, qummullu aasiit. Hej. Tipigit, kaa, tipa aliana. Hva? Tipa aliana. Puisisun. Sulioravit? Puisi naqiliorpunga. Naammattooseriarama ullumi puisissimassaaq. Suna, taakkununnga immaqa. Taama ateqanguatsiaq. Ullumi sumut isumaqarnata uumarujoor. Uumi illuatungaani pisarisimavaa. Arpatsinnut. Aa. Kamma. Piniartoq Nanortalimmiortoq. Aserivara. Qassinik ukiut manna natsissuarpit akileriallarput. 39. Suna ukiunaani. 39. 39 natsissuarsimavoq. Ko. Qanoq suliaasartut. Natsersuarsuasigin puinialerpoq naneriiteeqqat marlunnik timmiartoq. Nå. Sunaaffa aave. Nå. Qaangiimmat kaalerikutta pisarivaa. Naneruut marluk. Aamma isillugu naneriitinik kimmississagami. Natsersuarsuasigin naneriitinik. Qujanaq. Bye. Ja. Taava isumaqarluni sunaana anaasoralugu imatut. Godnat. Godnat. Qaammat ataaseq nuannivissumik qaqortumeeriarlunga ilikka paajariartorpakka. Siullermik ningiugigaluara. Qassaava? Uagut. Ungan tutsiuttassuut. Ila. Ittu saajunngilaq, ila. Unganaraluaqaaq allatulli ajornaqaaq. Inigisara qimak anisariaananngorpunga. Clausimullu qujarujussuarpugut. Maaniitissinnaamanga. Tjek ud. Så. Numut. Jo, angerlarluni aasiit the best. Nuannarigussiuk subscribe aamma Instagrameqarpunga ateqarpoq Inuk. Ja, nej. Streeter 25. TikTok asserluinnaa. Streetermi tikittut kingulliit aajuku skuujupput. Allaqqavoq Streeter. Allaqqalluni inupiluaqqat ammaraanni. Tingi. Ilaapput taavalu pinnersaatai. Ammaraanni skuu. Assersuut una. Kalaallit Nunaat qalipaateq, Kalaallit Nunaat erfalasoqarpoq. Ilaa asavat, sukujuit, Nuummi graffitikkat assigiinngitsut. Streeter, aamma naqqani, Streeter. Aappaa allaaneruvoq. Taava makku tassa iikkami Nuummi graffitikkat issuarlugit sananikuuakka aamma uani soorlu nipilersortartut assigiinngitsullu. Soorlu una Lallaat, Qeqquaq, Sumi, Sissisoq, Saavastari. Assigiinngitsorpassuupput. Soorlu. Nammineq qimerloorsinnaavasi taava uani iikkanik allattorneqartartut Marilyn Manson, Korn. Tamakkukujuit. Taava aappaani. Taava uani rappertartuunerusut. Project, Skrisu, Don Maliku, IAT, Swep, Jens Kleist, Mad Flow, Emma Tulukat, Anda Chan. Tassa nammineq qimerloorumaarpasi assigiinngitsorpassuupput. Just Polti aamma ilaavoq. Taava aamma una Pinneq, Fuck, Anaq, tamakkukujuit. Tassa. Taakku niiamik pisiassaapput. Tassa kingulliit saqqummertut Streeterminngaanniit. Qujanaq isiginnaarassi, takoqqissaagut. Bye.